admire la Tunisie. On admire le peuple tunisien parce qu'ils ont fait le même chemin que mon peuple a fait après 1989. Le but du centre de formation Knauf est de former des jeunes Tunisiens pour qu'ils puissent, après avoir un maîtrisage, qu'ils peuvent travailler d'une manière qualifiée en Tunisie et trouver de l'emploi. On a découvert que après plus qu'un an, plus de 35% sont encore dans une position fixe où ont créé leur propre entreprise. La seconde raison pour faire un centre de formation, c'est pour augmenter la qualité de la main-d'œuvre en Tunisie. C'est clair sur les chantiers de le faire d'une mauvaise manière et n'est pas moins cher, mais plus cher que de le faire d'une manière correcte. Donc on a un meilleur rendement et un résultat beaucoup plus joli si on fait le travail d'une bonne manière. La candidature est libre et donc on n'a pas de limite dans la sélection, mais on a fait quelque chose de très particulier en Tunisie, c'est que vu la situation des jeunes Tunisiens qui sont un peu désespérés dans le système de la formation et de l'employabilité, nous avons créé ce qu'on appelle la caravane Knauf. Et la caravane Knauf, en plus de la candidature spontanée des jeunes qui viennent chez nous, il y a un bon nombre qui viennent directement vers nos centres, mais on a préféré aussi aller sur place, dans les places où les jeunes ils sont un peu désespérés, battus, et on provoque le besoin de formation tout en amenant les preuves qu'ils peuvent gagner, ils peuvent être même dans une situation financière aisée en appliquant le plâtre. On donne tout le soutien technique et moral, et en plus on suit les gens sur le marché et on donne ce qu'on appelle le premier marché qui est difficile pour un jeune, et par la suite l'effet de boule de neige, les gens commencent à développer et à mener, et nous avons beaucoup d'entreprises qui sont réussies et on est en pleine croissance dans ce sens-là. Le projet Knauf, l'idée était d'initier les gens au nouvel métier de bâtiment, surtout في secteur de plâtre. Donc اليوم نعرفوا احنا que le marché نتاعنا il s'est ouvert depuis pas mal d'années sur le plâtre, sur le métier de plâtre. لكن معناتها face للbesoin اللي موجود في السوق, on n'a pas de main d'œuvre qualifiée. Donc قلنا Knauf, donc on a démarré قبل centre في تونس, donc قلنا pourquoi pas faire un grand centre في المكنيسي, في l'usine نتاعنا, pour rendre la région une zone rayonnante sur tout le pays, surtout dans le domaine du plâtre. Le centre est inauguré depuis avril 2014. أما بدينا فعليا معناها في les formations depuis octobre. من octobre 2014 عملنا أول session de formation. Jusqu'à maintenant عملنا 76 élèves. قبل كانت les formations elles se déroulent معناها يقعدوا جمعتين 2 semaines يقراو فيهم partie pratique و partie théorique. بارتي تيوريك يقراو هنا في لي لوكو هذوما كما كنت تشوف فيهم, وثم لي لوكو براتيك هنا يقراو فيهم. توا ولينا دخلنا في بروغراماسيون جديده, ولينا نقريو 3 موا, ولينا يقراو برشا دي ماتير ابار البلاتر, ما عادش يقراو جوست الصنعه والخدمه برك, ولا يقراو لي كاركتيرستيك تاع البلاتر, يقراو على لي كالكول لي ميزور, يقراو على السيكوريتي تشونتي, يقراو على السانتي, ويقراو بار لا سويت كيف البراتيك يقعد هو بيدو في معناها كيفاش يتعلم الصنعه نتاع البلاتر واللي قبل بالجبس, كسوا مانيوال يخدم باليد والا بالماشين دو بروجيكسيون. والله بالنسبه للولاد يجوا من الزون كلها, من سيدي بوزيد, من قفصه, من محرس, نقول برسك الانتوراج تاع المكنيس سيدي بوزيد, محرس حتى صفاقس وقفصه كلهم, وفرحانين به. بالنسبه للسونتر الجديد هذا هنا فرحانين سواء على مستوى الوليدات حتى الوالدين, لان عندنا ما شاء الله عندنا طاقه تاع يد عامله موجود ياسر, ولكن للاسف ما عندهمش حتى توجه خلاص. حل السونتر هذا حل برشا افاق
على مستوى مثلا يجوا الخريجين جامعات يلقوا حظهم، التكوين المهني زاد نفس العمليه يلقى حظه، حتى اللي ما عندوش مستوى لانه تلقى عنده طاقه تاع ابداع وكل شيء، يجي هنا البلاتر يلقى حاجه اخرى اكسلون. في لو تحكي على البلاتر وكل شيء ما يستوعبوش ولا هنا بصراحه. وقت اللي دخلوا السونتر مدة الأولى الجامعة الأولى كلها كيك وبرا، من بعد قلت ما شاء الله. قاري اركتيكتور انتريور، عجبتني فكرة تاع الفورماسيون هذيا، قلت خلينا نعمل حاجة جديدة، نتعلم على الأقل صنعة أخرى خير مع الشهادة خير من حد شيء. كإيديا ما فمش في منطقة كي قفصة ما فيهاش ماكينات هذيا، حبيت ندلجها أنا في قفصة، نعملها في الميكا ونعمل بروجي في الميكا مع تابع اختصاص تاع قرايتي ويعاونني مليح زاد. والله عجبتني الخدمة والفورماسيون كما قالوا الزملاء نتاعي ما تفرجت عليها في التلفزة، ومعناتها زيد سدت على العباد أعطوني عليها كونفيونس باهية، وهي أصل تو معناتها بدأت تخدم معناتها عنا هنا في تونس، بدأت دارجة الخدمة وأكثر حظوظ تو معناتها بالجبس. وعجبتني كي زيد جيت لهنا معناتها في الأمبيونس مع الأولاد عائلة واحدة والحمد لله وعجبتني. بالنسبة كمستقبل معناها قريت مش ما قريتش، أما معناها ما وصلتش معناها القراية ديجا هاك تشوف معناها مناخنا لهنا ما يوصلش بالقراية. لازمك تعمل معناها معلش فورماسيون ولا كيكس أي خدمة معناها تدخل باش تجيب معناها دخل معناها، فهمتني؟ كي سمعت بالفورماسيون هذه وزيد تفرجت معناها في التلفزة معناها في دار ميديكو في البرنامج عجبتني معناها حبيت نجرب. وكي زدت سألت أكثر معناها فيها برشا حاجات معناها باهية، تنجم تعمل معناها مشروع وحدك، تحل وحدك، تنجم تخدم وحدك، وتنجم ميم طون تدخل عباد معك يخدموا، فهمتني؟ وإن شاء الله نعملوا حاجة باهية وكا. أنا عمري 28 سنة وحاب عملت فورماسيون لي وحاب نزيد نخدم عامين 3 سنين نوقف صنعة بالباهي، من بعد نعمل مشروع خاص بي ونوسع المشروع ونخدم على الأقل يتعلموا مني شكون ويأخذوا مني هم الخبرة وتواصل الخدمة دي مع الناس باش يخدموا معايا. Nous croyons à ce produit-là, c'est pour cela que nous le supportons fortement. Et croyez-moi, l'avenir pour les jeunes à travers le plâtre est certain. Et nous le croyons, donc on va transmettre ce sentiment aux jeunes qui sont désespérés et pour qu'ils puissent trouver un débouché pour l'avenir.